Xiphemu lexo nyanyula xa Dikagong xi tisiwa eka wena hi PPC. PPC, together we are stronger. Hayi manani muaki, ma swi tiva ni navela wonge mfumo wu nga va na nawu lowu nge aka ntsena hi samende ya laha kaya, va tlhela va xaxameta tisemende leti nga na nkoka. Ina, number 1 i PPC. Ha, number 2 yi ta va PPC. Wa na number 3 na yona i PPC. Hawu, akani a wu swi voni ku vatswatsi va le ku vulavuleni laha? A ku na swin'wana leswi u nga swi endlaka le brickyard leyi? Ha, ma n'wi tshika n'wamabindzu kulori manani muaki, hi nge vulavuli hi PPC handle ka ma PPC laha ka vhengele leri swa maaki. Xi bile tindleveni maoledi na mitwa. Ina, ni swi twile maoledi, ina ni swi twile. Loko ku ri yona PPC u yi tiva ku fana na xandla xa wena, kambe u tsandzeke ku songa mikumba le kaya le mixo namuntlha. A maoledi na swo yini mhani na a mi swi voni ku a hi wona nkarhi wo hi nga bula hi mahungu malama mara laniwani. Wena ma PPC, hayi mani, lebyi a hi byona vutomi bya nhenha ya switina laha mugangeni. Yingisela laha, mina na mhana wena a hi burisana hi nkoka wa ku xava semende ya laha kaya ma. Oh, se kahle-kahle ndhawu leyiwani va lula hi PPC leyi tshembiweke tanihi Pretoria Portland Cement, a hi swona? Ni vula ku leyi nga tshembiwa ku sukela kwele ka 1892 kwele. Hey, kambe kambe namuntlha hi ta dya yona ntsena mhaka leyi. Hayi, mi ngo mina ni famba, ni khensa ku va ni burisane na n'wina tatani Mpfuni. Hayi manani muaki ne, a hi kombisana hi nkoka wa ku hlawula swimakiwa swa laha kaya. Ma swi tiva vanhu na vona ne, a va ha swi tivi khombo ra ku xava swilo swo chipa, swi nga heta swi tlhela swi ku dyela na mali yo tala swinene. Phela mo chumayelela khwayere. Ey, ma tiva loko ni languta vulavisisi bya mina laniwani, va ri nkarhi wa nkoka wa semende i tsevu ntsena wa tin'hweti. Loko semende yi nga tshami ndhawu leyi nga hlayiseka hi mi kuma ku ya kurha seni, leswi endlaka leswaku semende yi fika la tikweni ra hina yi nga ha tshamisekangi laniwani. Ma swo mhani leswi endlaka leswaku na tisemende to tala mo ku se ti omini, loko ti oma ti nga ha tirhiseki laniwani kaya la. Hi mina ni nga hlaya swo tala swinene leswi vuyerisaka eka ku xava nhundzu laha kaya. Ma vurisa tatana Mpfuni mani, ma tiva ku xava nhundzu laniwani a kaya laniwani swi endla leswaku va na mintirho yo hlaya, ma swi vona. Loko ku ri i xava nhundzu la kaya laniwani, hayi na ikhonomi ya hina phela hayi yi ya mahlweni yi kula hikuva mali yi tshama kwala. Aha, wa vona lexi i xikombiso xa kahle ma PPC. PPC va seketela xivono xa mabindzu ra wena xo foroma no xavisa switina na mabindzu man'wana lamatsongo hi ku va nyika michini ni ku tiyisisa leswaku vaaki hinkwavo va hanya vutomi byo olova. Hayi, wolowo i ntiyiso lowu heleleke. PPC va n'wi pfune swinene ni vula lowa jaha ra mina. Va n'wi vone a kula a hluvuka eka bindzu ra yena loko a sungule hi mutirhi wun'we, nakona sweswi se u na ntlhanu wa vatirhi lava nga va karhi hinkwawo, nakona va kota ku hlayisa mindyangu ya vona. E hayi, ma vurisa maholeti, ma tiva mani, hi nga rivali na mbilu yo basa swinene ya tatana Mpfundla niwani. Phela tatana va nyikete ndhawu ya vona ya ku mhe ni kota ku ti tirhela ka yona. Mi nga swi endli ngopfu mhaka ya mina. Mina ni tele ku pfuna un'wana na un'wana, ngopfungopfu vantshwa, leswaku va kota ku antswisa vutomi bya vona. Wena a swi olova eka wena hi mhaka ya ku mhana wena a ku ri museketeri wa PPC tanihi muxavi. Wena na wena u vuye i landzelela mikondzo ya vona. Nakona loko PPC yi nyikela muchini eka wena, a swi tikomba leswaku wena a i mhaka ya kahle leyi. Norho wa ku aka lowu wu sunguleke hi xisakana xin'we xa simende, u na yindlu leyikulu yo saseka swinene, u na bindzu ra switina, nakona vundzuku bya wena a byi kwetsimile. Hayi, na mi twa tatana mani, ma tiva hinkwaswo leswiwani hikokwalaho ka PPC tanihi ximakiwa xa laha kaya laniwani. Heyi, ma tiva na malwandla mani, ku nga ri eka hina vaakatiko va Dikagong ntsena, kambe na Afrika-Dzonga leriwani hinkwaro leriwani. Hayi, va ka hina a ni fanele ni mi siya, ku na ntirho lowu ni rindzeleke le nghadini ya mina. Maoledi yimanyana, vonani ni te na tihuku timbirhi kusuka laha ka xibebe xexo tshuka lexiya, ni vula lexiya xo yima laha khoneni laha, se a ni kombela ku n'wina mi famba na tona, ni ta ti kuma kwale kaya. A ni yi kaya mina, u ta vuya na tona loko u chayisa Swo wena yini n'wini. maoledi na a ni mi te mi ya kaya sweswiwani, kumbe n'wina a mi va twangi tatana Mpfuni kumbe tiva kwini? A mani famba na tihuku na no mi kombela. Kambe mi te Tatani Mpfuni, hi nga pfumeli ku xanisiwa hi vana lava hi ngo va tswala. Vatswari hi hina. Wena ma PPC, ni ku byeri ku ni na ntirho enghadini lowu nga ni yimela. Tiva sweswo ntsena. Mina ni mhani wa wena, wena u n'wana wa mina. Why u fanele u ni vutisa swivutiso swo talatala? Tiva sweswo ntsena. Jealous down mani. Ey, wa tiva Reggie wa ri tiva lapi. Vona ku yi saseke njhani ka rhoko leyi nga yi mbala mara. Wa tiva, ni navela onge misava hinkwayo yi ngo vona no lemuka mintirho yakwe. Swa vava hikuva o ti tivekela kwala Dikagong nakona a nga kumi nseketelo lowu faneleke. Hey, wa tiva baby, rero i rendzo ro leha swinene mani murhandziwa. Wa tiva swi ta teka muganga wa la Dikagong hinkwawo lowuwani ku n'wi seketela ku a fikelela misava leyiwani hinkwayo. Wena murhandziwa wo yisa mahlweni na ku ta n'wi seketela munhu loyi, u ta swi vona u nga ri khale, ho i ta duma a tlhela a ndlandlamuka munhu waloye. Hayi, mina Mina ni seketela van'wamabindzu va laha kaya. Swi makiwa ntsena loko swi makiwa laha kaya. Wa tiva mani, marito lama nga le ku vulavuleni wena sweswiwani i marito lama vuriwaka hi wun'wana wa swivulavuli. Ni vula le ka va swa n'wamabindzu lavatsongo lama ni vula lani a ni vitaniwe koho hi va ka PPC. Hey. Kambe se hi wena n'wamabindzu wa le dikagong loyi a fambaka tinhlengeletano ta PPC ta van'wamabindzu. A hi sweswo ntsena mani, kambe ni tlhela ni va un'wana wa lava vuyeriwaka eka pfhumba ra PPC Strength Beyond Initiative. Phela murhandzi wa PPC a yo va semende ya quality ntsena, va tlhela va tiveka hi material wa quality wa ku aka ni ku tiyisisa leswaku muako wa wena wu hanya malembe lamo tala lamawani. Nakona malwandla ya vona ya ku hluvukisa na ku letela vaaki etikweni hinkwaro hi pfhumba ra Strength Beyond Initiative swi komba kahle leswaku va tiyimisele ku antswisa vutomi bya vaaki hinkwavo. Ah, murhandziwa, ha phela se na nyowela mani n'wayitelo lowu humaka xikandzeni xa wena. Hayi mani murhandziwa, hayi. Hala, ni rhandza pfhumba ra PPC Strength Beyond Initiative tanihi ndlela yo simeka mintirho. Nakona loko va thola vanhu va laha kaya lava hi va tivaka, swi endla leswaku hi nga kanakani ku ya eka vona ku ya xava semende ya ntirho wihi kumbe wihi. Ha, murhandziwa wa mina, wa tiva ku yini? Ni kombela leswaku hi famba ri nga se pela mani, hikuva hayi phela vona ntsako wa wena loko va vula timhaka ta PPC. Hayi, hayi. Na ku tsakela swinene ku xava nhundzu ya laha kaya. PPC ndi yi rhandzela swilo swimbirhi ne? I ya laha Afrika-Dzonga, yi na malwandla, ya vuyerisa loko u xava eka yona. Wa tiva timhaka letiwani onge laniwani ni le kusuhani no ku biwa hi xitina laniwani. N'wana wa mina phela wa tifela mani timhaka ta PPC. Hayi. Ha, futhi ri rhandza hi nchumu. Ni ri PPC va le henhla henhla le. O, i vula ku kahle kahle wena i xirhandzo xa wena hi swona. Okay, yana mahlweni wena va vula timhaka ta PPC. Me ni ta famba ni ku siyisa sweswi, ta rhandzana na PPC wena. Ah, baby. Ha, ni tshiki nga zi ku baby, baby wa yini, rhandzana na PPC wena. Xiphemu lexo nyanyula no dyondzisa xa Dikagong a xi tisiwa eka wena hi PPC. PPC, Strength Beyond.